Bonjour à tous, aujourd'hui on va faire le premier chapitre de biophysique intitulé Les solutions. On commence tout d'abord à définir c'est quoi une solution. Alors c'est un mélange homogène, يعني مزيج متجانس. Il peut être de nature liquide, gazeuse ou bien solide. Mais حنايا on va voir beaucoup plus celui qui est de nature liquide. Il est constitué d'un ou plusieurs substances qu'on appelle solutées, يعني المذاب, et d'un seul solvant. يعني dans une solution محلول on trouve toujours un seul solvant مذيب واحد. On fait un exemple d'un soluté et d'un solvant. Donc on prend l'exemple du sel pour le soluté et on prend l'exemple de l'eau pour le solvant. Quand on mélange l'eau avec le sel, on va obtenir une solution محلول, un mélange homogène. Dans le mélange homogène, on ne peut pas voir les constituants de la solution à l'œil nu. ما نقدروش نشوفوا المكونات تاع هذاك المحلول بالعين المجردة. Donc, كون نديرو un zoom باش نشوفوا le détail, on va voir que le soluté, dans cet exemple, on va voir le sel, il s'est dissous. يعني ذاب. Il est éparpillé d'une manière homogène في كامل le solvant. ما عادش نلقاو جهة معمرة بالملح وجهة ما فيهاش ولا فيها غير شوية. On va voir qu'il s'est dissous et éparpillé d'une manière homogène. Alors, لازم تعرفوا بلي كاين deux types de solutions, des solutions neutres non chargées et des solutions électrolytiques يعني chargées. Électro جاي من électron يعني كاين des anions et des cations. Lytique جاية من lyser. Lyser ولا couper يعني يتقطع. Donc le soluté تاعنا راح يتقطع ويعطينا des charges. Par exemple عندنا soluté NaCl كي نحطوه في par exemple في الماء راح يولي لنا Na+, plus Cl-. On commence avec les solutions neutres. La première loi اللي راح نشوفوها c'est la concentration pondérale volumique. شفتوها déjà في le lycée. Donc نديرو C pour concentration, نزيدو من تحت PV pour pondérale volumique. La CPV, elle est égale. Donc, on a C pour concentration. Pondérale, c'est relatif au poids. Donc, نديرو M, petit m, la masse. Volumique, donc sur le volume. La masse, c'est la masse du soluté. Ou le volume, c'est le volume de toute la solution. إذا ما عطاولكمش dans un exercice le volume تاع la solution, تجمعوا le volume تاع solvant plus le volume du soluté ou bien des solutés. وراح يكون عندكم le volume تاع la solution. Alors l'unité تاع la masse c'est le gramme. L'unité تاع le volume c'est le litre. Donc l'unité تاع la concentration pondérale volumique c'est grammes sur litre. Grammes sur litre dans le système usuel. D'accord? Donc, dans le système usuel, l'unité à la concentration pondérale volumique, c'est grammes sur litre. Dans le système CGS, c'est grammes sur centimètre cube. Et dans le système MKS, c'est kilogramme sur mètre cube. Après, on a la concentration pondérale massique, la CPM. Donc, on C pour concentration, PM, pondérale massique. Elle est égale, donc on a C pour concentration, pondérale c'est relatif au poids, donc on dit M, massique donc sur M. Le M là, c'est M du soluté. Ou c'est M de la solution. La CPM, elle est sans unité. Par exemple, il y a من الفوق gramme ومن تحت gramme. Gramme مع الغرام يروحو, donc elle est sans unité. Kilogramme, kilogramme يروحو, elle est sans unité. Après, on a le titre de la solution T ou la titre pondéral massique. T, il est égal. Donc, pondéral massique, c'est la CPM fois 100. تقدروا ديروا elle est égale M soluté sur M solution fois 100. تعوضوا CPM M على M. Après, on a la concentration molaire ou bien la molarité. Donc, on dit CM N كمية المادة الوحدة تاعها c'est mol, V c'est litre. Donc l'unité de la CM c'est mol sur litre. هذا في système usuel. Donc نديرو mol sur litre dans le système usuel. Dans le système CGS, c'est mol sur centimètre cube. Et dans le système MKS, c'est mol sur mètre cube. Après, on a la relation entre CM et CPV. On a N, le nombre de moles, il est égal petit m sur grand M. La masse du soluté sur la masse molaire du soluté. Et on sait que Cm, la concentration molaire, elle est égale N sur V. كنا نعوضو هاد le petit n هنايا، نعوضو m sur m هنا، donc راح تولي لنا Cm elle est égale m sur grand M fois V. وعلى بالنا بلي m sur V c'est la concentration pondérale volumique, m sur V. Donc نعوضو m sur V ب CPV راح تولي لنا Cm elle est égale CPV sur grand M. نروحو la concentration molale ou bien la molalité. نديرو C pour concentration ML, donc concentration molale. La concentration molaire درنا N sur V. La concentration molale avec un L درنا N sur M. Le N c'est le nombre de moles تاع soluté sur la masse du solvant. بالكو تغلطوا من تحت c'est la masse du solvant. Par contre, la concentration molaire درنا N تاع soluté sur le volume تاع la solution. La concentration molaire نديرو N soluté sur M solvant. L'unité تاع nombre de moles c'est mol. Ou l'unité تاع la masse, la concentration molale c'est kilogramme. Donc l'unité تاع la concentration molale c'est mol sur kilogramme. Après نديرو la fraction molaire Fi. Fi égale Ni sur N total. Ni c'est le nombre de moles de l'espèce I, soit soluté ou la solvant. Ou N total c'est le nombre de moles total dans la solution. On fait un exemple, donc une solution aqueuse contient du glucose, de l'HCl et du CaCl2. Après la question, قالوا calculer la fraction molaire du glucose. Alors, كي تسمعوا une solution aqueuse, عرفوا بلي le solvant c'est de l'eau, H2O. Aqueuse جايه من aqua, aqua qui veut dire l'eau, d'accord? Contient du glucose, ma soluté تاعنا الاول c'est le glucose, deuxième HCl et le troisième c'est le CaCl2. La question قالوا لنا نحسبوا la fraction molaire تاع le glucose. باش نحسبوا la fraction molaire تاع le glucose لازم نحسبوا قبل le nombre de moles تاع le glucose، تلقاو un certain numéro. تقدروا تحسبوا le n, le nombre de moles, soit petit m sur grand M. على حسب les données تاع l'exercice، اذا عطاولكم la masse و la masse molaire تاع soluté تحسبوا بها، وتقدروا تحسبوا تاع n égale C fois V. La concentration molaire تاع le soluté و le volume تاع soluté. بالك تغلطوا. Par exemple هنايا ال HCl يعطولكم volume تاعو 20 millilitres، وفي la solution يقولوا لكم une solution عندها 1 لتر. بالك تغلطوا تدو في ال n تاع ال HCl تدو 1 لتر ولا تجمعوهم، دو directement les 20 millilitres، parce que les 20 millilitres هما تاع le soluté تاعكم، تسمى تاع ال HCl. Donc نحسبو قبل le nombre de moles تاع ال glucose، après نحسبو le nombre de moles تاع ال HCl، le nombre de moles تاع CaCl2 et bien sûr بالكو تنساو le nombre de moles تاع ال H2O تاع le solvant. كي تحسبوهم كامل باش تقدروا تحسبوا ال Fi. Après نروحوا ل Fi، la fraction molaire. هما قالوا لنا تاع le glucose، تما من الفوق اللي نديرو n تاع le glucose، puisque قالوا لنا ال n total، parce que Fi égale Ni sur N total. N total فيها ال soluté و solvant، تسمى نحسبو N، نجمعو plutôt N تاع le glucose، نحطوه من الفوق ونزيدو نحطوه من التحت، parce que اللي من التحت c'est ال N total، plus N تاع HCl plus N تاع CaCl2 plus ال N تاع ال H2O.